Funny bros, we no dey rest o. You no dey rest. Funny. Hey, hey, stop there! Wetin be the meaning of this rubbish now? How you go carry dustbin boy with all this rubbish dustbin enter my living room? You no be sure where you go pack all this dirty wey you open? Boss, no be dustbin o. Na my guy wey I tell you say he wan join HK be this. Your guy wey wan join our HK, na him be this. Yes, boss. Come, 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 una come forward, come, come. Brother sir, you wey never even join HK at all. The whole Ghana must go wey dey una house and una compound, na you carry come. You think na so dem take dey pack money immediately? Sorry sir, come, you know about wetin we dey do for here? Wetin we dey do for here? Bombing. So you know about bombing? Yes, sir. Wetin be your name? Pablo DC. My friends call me Funds. Wetin be the name wey your mama and your papa give you when dem born you? Ugochukwu. No problem. Na my HK be this. Na me dey in charge. Okay. Me, na seeing is believing. Na be my rules here. You understand? Before I go accept you enter into this house, no, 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 no. Just prove to me wetin you fit do. Bomb, make I see. Okay, sir. Na-atụlụ ga-anata mgbada ife maka na ọnụ ụkwụ. Shut! Boss, I don get maga o. And na Fesi. Na politician daughter o, for US. You dey okay? You don get maga under 4 seconds. How that take happen? Una don even know the chat under 4 seconds. Na grace. Na so to talk. Okoko bengogo. Na true. You know, right? Me dey come tomorrow. You get grace o. From today, I go dey call you Mr. Grace. You see that your grace wey God get for head, I will celebrate that grace. Me know the kind person wey I be. If I remember, I still get at least 998,212 or 13 naira. See the first step, you, eh? You carry am go boutique, better boutique, go baff am up well. That when the deck come out, dem go know say na decker. The remaining money go use am throw party for you. But my people, at the end of the day, we go chest am. Na your oyibo go still chest am. So when the money finally land, me as the owner of the HK, I collect 90%, then you collect 10. Come, come now. Come, come. Okay, how you wan share am now? I go collect 90 as person wey get grace. You go collect 10 as person wey get house. E still go well. E still go well. We go do that party, we go celebrate here. When your oyibo come, you go know say people dey. Hey, you, immediately you collect the account, you carry am go boutique, deck am up well. First, carry am go room, make you go rest, make you chop. You understand? Then go na come organize the party. Go and make arrangement, everything. No, no, no be there. Hold on. Funny bros, we no dey rest o. Funny bros, we no dey rest o. You don confirm say your wife dey on her way? She dey come. She dey road. Dey come. Yes, sir. Yeah. Hey, Alpha, let somebody dey knock o. Pablo, go check, go check, go check. Funny bros, we no dey rest o. You no dey rest. Funny bros, we no dey rest o. You no dey rest. Funny. Hey, Mr. Rodriguez. How are you? I found. How you doing now? Ah. Which kind party be this one now? I never serve food. I dey chop rice, I dey chop better swallow. Abeg, where kitchen dey? Where kitchen dey now? Boss, my woman don come o. She don come? Na she enter kitchen o. When she come, I dey look this door since. I no see any oyibo enter. Unless I get color blindness. When she come? Make all this oyibo dey study broken for US. Eh. Yes, sir. This food is sweet well well. Who cook am now? Hey, I don forget. Everybody dey outside, bros. How far? Let me give am one seven now. You know say this country dey hard. My maga don drop $10. Hey! Hey! Bros, you dey mad? Eh? You dey craze? Ogun dey kill you. He do you anything? Hey! Wetin be this? Haba now. Hey! What is that? Charlie boy, na mumu don do. Charlie boy, na your mumu na you. It is very shameful for you to accept that.